amis, chers collègues, j'ai le grand plaisir de vous accueillir ce soir pour une petite causerie à ma façon sur une révolution majeure de notre temps. J'ai nommé la révolution génomique. Bien. Alors, commençons par l'origine. Au tout début du commencement était... puis des molécules se rencontrent et s'organisent. Les molécules tourbillonnent, s'associent, se dissocient. Certaines molécules acquièrent la capacité de se répliquer. Puis, certaines cellules émergent. Elles se répliquent aussi. Tout comme leur carte d'identité, une chaîne d'acides nucléiques. Leur ADN. L'ADN, mes chers amis, l'ADN, mes chers collègues, l'ADN est indéniablement le support de la vie. Les brins d'ADN se divisent, se multiplient, mais ils font des erreurs en se répliquant. Ils mutent, se cassent et se recollent au hasard. Tout le monde a suivi, tout le monde a bien compris. Alors, continuons et abordons maintenant, mes chers amis, mes chers collègues, la question de la sélection.
se répliquent plus vite que d'autres et les submergent pour un temps. Car l'environnement se modifie, un changement climatique par exemple, et d'autres cellules se répliquent mieux que les précédentes et les submergent à leur tour. Abordons maintenant, chers amis, chers collègues, abordons, dis-je, la diversité des formes multicellulaires. Nous venons de voir, à partir d'une seule cellule naissent diverses formes de vie. Elles forment ce que l'on pourrait appeler un arbre de vie. Compris, mes chers amis, mes chers collègues, la vie est en perpétuelle évolution. Mais savez-vous, mes chers et chers, savez-vous que cette évolution peut être dirigée?
de la science permettent la lecture du grand livre de la vie. Livre écrit dans chaque cellule de tout être vivant et dont le contenu est unique à chaque individu. Chers amis, chers collègues, que cette petite causerie aura su vous intéresser. En vous remerciant de votre attention, je vous convie maintenant, en toute bonne franquette, à partager notre traditionnel pot de l'amitié. Allez, faut rentrer maintenant. No, you won't until you try. You'll never be happy.